into emani CV yakho nsizwa ukuthi hayi iyancimisa yona shame iyancimisa. Ke ngicela ungixelele ngaba wena uthanda ntoni and awuthandi ntoni. Into endiyithandayo imali. Ngiyayithanda nemali mina Mhlekazi. Yabona into endingayithandiyo mina Mhlekazi umuntu ondiqhela kakubi. Andikhathali noma umphathi wami na xa ungiqhela kakubi nje Mhlekazi wami. Andimfuni nje umuntu ondiqhela kakubi. Nawe ungaboze nje ungiqhelezwa kakubi mina Mhlekazi. Enye into endingayifuniyo. Yabona into okade ixesha endifika ngalo emsebenzini. Mhlekazi andimfuni mina umuntu ondigada emsebenzini mandifika ngeliphi ixesha. Xa ubona ngathi ndifika late emsebenzini nawe vele ufike ngexesha endifika ngalo. Yebo. Okay kwanele ke ngoku ndicela ungixelele ngaba kubani igama likaKapteni Mabhokobhoko. Kaloku uKapteni Mabhokobhoko nguSiya Kolisi. Okay, uthi igama likaKapteni Mabhokobhoko nguSiya Kolisi. Ndicela ungixelele ifani yakhe uba ngubani. Yo, ifani yakhe. Yo hayi mina Mhlekazi andikhumbuli nyani sisho ifani yakhe uSiya Kolisi andikhumbuli. Ndazi nje uba nguSiya Kolisi qha. Ifani abayibizi wabona. Yazi intoni sizakuthi ngicela imamela lapha sizokufonela kule kampani. Ngicela uze undivonele nyani ungandenzi isidenge kuba ndiyakwazi ubusebenza phi ke. So xa undenza isidenge ke iyobonana. Hayibo.